haanuɗaa waɗude kon, yahaa ka haanuɗaa yaade ton, en toute liberté. Mais si tawii non woni wondema ɓeeɗa ko gere ɓe immanorma, ko ɗon non wonmaami arande. Yimɓe ɗiɗo si ɓe wondi, si ɓe faalaa tun ɓurɗo yiɗude jam wo, ɓurɗo yiɗude yimɓe mum ɓe wo, ko on yiɗata jam. Alhaji Sellu ko jam yiɗi. Himo felliti ka ɓernde makko. Kankan. O innataa himo jogii kankan à 100%. Kono 60 à 65% population on kankan hannde, ko kanko ɓe hoolori pour avenir leydi nokkuure maɓɓe nden. Mais si tawii jooni neɗɗo himo ɓurma jiifa, himo jogii police, himo jogii gendarmerie, himo jogii ɗi jeenayi ɗi 10, himo waawi utilisude moyen ji ɗin fof pour baarugol ma, hita yaw ka faalaa ɗum. Min personnellement, hara ko mi wonno Alhaji Sellu nden ñande, personnellement min mi yiltotono. Ko ko ɓe waɗi kon mi watta. Ko honɗum waɗi? Si ɓe naatoyno, ko honɗum ɓe préparana nder ton? Hannde harayno wonno na victoire UFDG wowlayno ɗen, ko goɗɗum goo. Kono donc ko yiltagol maɓɓe ngol, ko ɗum si ɓe innata wo, nde ɗa du'o wowan, nde ɗa du'o. Ya wi yo Allah waɗanan ko ɓuri moƴƴude e an. Hita innu yo Allah okkoran ɗum ɗo, innu yo Allah okkoran ko ɓuri moƴƴude e an. Kono donc nden ñande, Allah ƴeewu ko ɓuri moƴƴude e Lagine fop. Parce que Kankan ko e Gine jeya. Si Kankan heɓi problème, Gine fof heɓi problème. Kono donc nden ñande ko du'a ɓooyaaɗo du'eede, ko on jaabi nden ñande, Allah waɗani Gine ko ɓuri moƴƴude e Gine kon, affrontement waɗaali. Ɓe continue, ɓe yehi laawol maɓɓe. Ko ɗum si nanɗen hannde hiɓe waɗa o déclaration mo waɗi ɗo. Sina ɗum ɓe wattano o ɗo. Donc ɓe waɗi o ɗo déclaration jooni, Allah waɗi toujours haray ko wiɗen ton tun, haray ko fokkitande nden ni, parce que résultat ji ɗin koye fuɗɗaade yande ɗi woni. E yii wano hanki hay site ji goo wonnooɗi e publiude résultat ji ɗin, woodi site ji e muɗum ɗi tawata wonde maɓɓe suspendii ɗi. Ko ayotata wano Guinée Matin, maanaa site Nuhu Balde on, on ɗon mi humpitike ɓe suspendii site makko on, maanaa pendant 3 mois, fii honɗum? Wo hari himo divulgue, mo yaltinde dal résultat ji ɗi tawata wondema ko wonnooɗi e yanude hanki ɗin ɗon ɗen. Jooni non ko ɗum ɗon waɗi ɓe fermi site ji makko, site makko on. Woodi kadi rajooji goo ɗi tawata wondema kañum kadi e nder ɗum ɗon ɗen, kañum kadi ɓe noddi ɗum, ɓe menaci ɗum, ɓe haɗi ɓe wondema haray wota ɓe yaltin, maanaa, résultat ji ɗin. Donc, hiɗen anndi awa fuu e muɗum, hay si tawii woni wondema o henndoto laamu ngun, a weeɓataa. Donc, haray est-ce que hiɗon tanƴini kanko kadi himo préparé ko tawata wondema ko maanaa wi'ugol kanko kadi haray o saloto? Himo préparé ko tawata wondema si tawii oya hollii wondema ko maa tun gere yahe, kanko hara himo heblani wano ɗum ɗon ɗe ɓayra on holli wondema ko neɗɗo ɓuttu, ko neɗɗo jam, ko neɗɗo faalaaɗo maanaa, haray yimɓe mum ɓen wota ɓe tampu. Bon, miɗo wawma innude, hay gooto waawataa wuurude e ɓaawo koddoru e Allah. Allah hoddiriino nde ñalaande ɗo nde aray. Doole non ko Allah jogii. Fewndo ɗo Allah ƴettii doole ɗen jonni Alhaji Sellu. Pour non ya faamu, sa yi élection waɗi, parce que hiɗen suivude élection partout gibi ka leydi ka wonɗen ɗo. Sa ƴetti dans tous les pays du monde, ƴetten un exemple, le Sénégal. Dès 18 heures, radioji ɗin fuɗɗike limude par bureau de vote ou par centre, ko non ɓe remortirta. Si ɗa faala an personnellement, a ƴettay bic, jooɗoɗa, si tu as le temps, winda, an tigi ɗa waawi calculde, annda gañiiɗo. En tant que simple citoyen, ɗa waawi e calculde. Mais ko raison hombo puusi yo laamu ngun, yo ɓe fermu site internet, ɓe menace radio, ɓe menace journaliste, ɓe menace kala neɗɗo taweteeɗo waaway yaltinde ko woni e feƴƴude e bureau de vote, maa ko woni e feƴƴude e centre de vote. C'est parce que ɓe hoolaaki hoore maɓɓe. Alhaji Sellu, ɓay no hooli hoore mum. A nani ɓe wowla ɗo innde radio hum no tooñi ɓe. Ɓe naali radio kaarijo no tooñi lan, maa radio kaarijo no wowli ko weltaa lan. C'est parce que hiɓe hooli hoore maɓɓe à 100%. Laamu ngun ngu hoolaaki hoore maggu. Voilà, ko ɗon non woni problème on. Ɗon, ɓeeɗa hiɓe hooli à 100% kamɓe ɓe gañoto. Ɓeeɗa si tawi hoolaaki hoore mum, hiɓe anndi le pellet e ko huunde wootere nden ɓe faala. Ɓe fow maɓɓe ko laamu ngun ɓe faalaa. Donc, so jippiro yahaama, gooto fow innay wondema, min haray kono mi gañora mi waɗu. Si yahaama jippiro dal, gooto fow haray kono liɓira, woni e ndaarude. Ko honno mi waɗata non haa mi liɓa mo mi woni e jippirde on? Ko ɗum ɗon on tigi haray woni ɗo. Ko ɗum waɗi si la wiide on, est-ce que haray ɓeeɗa hiɓe heblani wano ɗum ɗon ɗen? Est-ce que kañum kadi haray fewndo ɗo hulɓinaaki ka tawata wondema leydi men ndin haray, maanaa gere waɗay ton ɗen? Hay huunde hulɓinaaki. Ko parce que sa ndaari a taway hay huunde hulɓinaaki. Parce que Alhaji Sellu, ko population on lammini ɓe. Ko hombo piirata? Ko hombo haɓidete? C'est la population. Bien sûr. Si tawi noon peuple on lamminiima, ko hombo waawi wuurude contre volonté peuple on? Ko hombo? Alpha Condé wiyanooma ko peuple on lammini mo. Ɓe wii hannde ɓe faalaaka mo. O forsa yo ɓe faale mo. An wiɗa hannde hay ɓiɗɗo ma, sa yehi haa décidi ɓernde ma nde yalti e makko. Mais ɓernde ma nde yalti e makko, tawa a renonçata hina ɓiɗɗo ma. Mais ɓernde ma nde yalti e makko. Kanko Alpha, yimɓe Guinéen ɓe ɓen, ɓernde Alpha yalti e maɓɓe. Hannde population on sa ndaari, hannde sa yehi partout Guinée, la plus petite sous-préfecture de la Guinée, yaltuɓe hannde ɓen beru image ji, ko image amateur wonɗen e ñaawirde, parce que en mara professionnalisme nder ton. Mais sa ndaari ɓen ɗon tun, a miijata ko ɓen ɗon no e nder nokkuure. Donc ɓen ɗon non volonté maɓɓe on, sa peesi mo, a taway effectivement ko ɓen lammini. Ɓen non ɓe defanday mo ɓe lammini on. Parce que hannde monde on, o changino, mo bee no anndi ko faalaa. Guinée tampi, ɓe hewti saa'iiji ɗi anndanɗaa hoore ma, il faut tun change kadi ndaaren goɗɗum goo, yo Allah changean en, waɗana en changement taweteeɗo ko on yeliɗen. Mais franchement, yimɓe ɓen ɓe tampi. E kadi ko welni démocratie, ko ɗum waɗi démocratie, c'est parce que Alpha hino jogii vision. Mo waawi gollande Guinée. Mais no waawa wonde hara ko ka vision Alpha on haaɗi ɗon, vision Sellu on ko ɗon o dépari. Ko ɗum woni démocratie. Donc, si Sellu dépari ka vision Alpha on fuɗɗi ɗon, parce que Alpha gayni. Sellu dépari ka vision Alpha. Donc, si tawi no Guinée ɗe heɓayno trois bâtiments, Alpha ka vision makko ko trois bâtiments o waɗata Guinée. Mais Sellu no jogii vision sept bâtiments. Mais déjà, Alpha waɗi trois ɗi wonnooɗi ka kemundi. Mais yo ɓe terto Sellu kadi o waɗa les quatre autres bâtiments. Certainement goɗɗo kadi aroyay tawa no jogii vision une dizaine. On kadi o continue. D'ici 15 ans, 20 ans, a taway hannde Guinée waawi wo comparade e pays ji goo, hay si ko sous-région on, ou bien e nder aduna on. Kono président gooto, o heɓi deux mandats, vision makko on ko ɗon haaɗi, o marita vision goo. Ko ɗum o mari vision ko gaspillage. À partir de ma troisième mandat, ko gaspillage e profitagol. Parce que non seulement ça joue sur l'âge, mais ça joue sur l'expérience. E kadi sa heɓi deux mandats, troisième mandat on a beway. Ko ɗum pensata à l'éternité, ko min jeyi. C'est pas normal. Donc trois mandats, c'est bon. Ɗum non ko partout dans le monde, trois, deux mandats, pardon, je m'excuse, deux mandats, c'est bon. Ko ɗum ɓuri laɓeede e leydi, ko ɗum waɗi démocratie. Sinaa ɗum haray goɗɗo considéra e hoore mum l'éternel. O yawoto hay taguɗo mo, parce que haray jooni, yahay haa annda jooni koko falɗa tun watta e leydi ndi. Ko ɗum watta des fois, il faut peuple on sanctionna. E kadi naa non kanko tun, min Alhaji Sellu e hoore mum, ko espoir moolanaaɗo mi mari e maɓɓe. Mais no woodi no ɓe waata kadi, ko peuple ɗo kadi innoyta, naa ɗum halduno ɗen. Parce que ko ɓe élu, ko peuple on lammini ɓe. Ko e hoore yewtere laaɓunde pos ɓe yewti, yimɓe ɓen nani, ɓe heɓi espoir moolanaaɗo e maɓɓe. Espoir on, c'est simple. Guinéen ko lanndi, ko réconciliation, golle e ngurndan moƴƴan. Ndiyan e courant woni ngurndan. E laawol moƴƴol. Ko lutti kon, ɗum Guinéen no wakkili. E laawol moƴƴol. Mi annditinay on haray hiɗen ka yewtere meɗen Yaadu Safari, Jalika e Alpha. Haray yewtere waɗoore ɗo kala ñande fof e lundi hakkunde 17h30 naɓande ma 19h. Hannde non haray hiɗen wondi ɗo e Mohamed Gueye, kanko wonani en ka ɓaawo kameraaji. Hiɗen yetti mo, hiɗen weltani mo moƴƴa moƴƴa. Haray ka senngo régie to kadi hiɗen wondi ton e Ɗahiru Kan, kañum ma e Khadim walla mi inna Bamba, ko nodduɗaa o, o noototo. Donc haray ɗen weltanii ɓe moƴƴa moƴƴa. Jatu kadi ka o woniri wo, haray ɗen weltanii ɓe. Hiɗen anndi non kañum kadi haray koohooɓe men ɓen ɗo ɗen toujours haray ko Baaba Aali Malal Diallo woni ko ardii en ɗo ɗen mawɗo galle on. Ɗum non haray en salminii mo, en hiwrike mo, en juurike mo, en lanndike si tawii haray kanko kadi himo e jam, ɗen inna yo Allah ɓeydu cellal makko ngal. Hikki e makko ɗon kañum kadi Abdullahi Diallo, haray ko on ɗon woni DG on ɗo ɗen, maanaa yeesoojo o hikkiiɗo e makko on kañum kadi haray ɗe weltanii ɓe moƴƴa moƴƴa e golle maɓɓe ɗen. E yahanii non haray e yejjitaali kadi personnel ɓe kala memminotooɓe e radio télévision Fulɓe. Si en iwri e ɗum non, haray kañum kadi yewtere nden, hiɗen anndi ko mi inni kon tun, toujours haray caccaro gootal welaa daande. Kamɓe kañum kadi yeeɓiyankooɓe ɓen, haray ɓe waawi taweede e yewtere nden, ko honto ɓe waawata rewrude, haray ɓe waɗay 77 862 06 38, no waawa haray Bamba accitay ɓoggol ngol jooni, waawon taweede e yewtere nden. Kañum kadi, si on ndaari ka écran ɗon ɗen, senngo ley, haray numéro on no affiche ɗon ɗen, ɗum haray waawon taweede e yewtere nden, parce que ko wiimi kon tun toujours, haray ko men anndi woo, ko onon ɓuri men anndude. Haray ko men woni e yewtude ɗoo kon, haray onon jooma gannde hiɗon jooɗii, hiɗon acciti haqqille muɗum, haray ko onon waawata men ɓeyditude, si men falji, ko onon waawata men faljitude. Jalika. Voilà, comme no wiirɗaa non, mais DJ, je vais un peu retomber e ko ɓee ɗoo wonno e wolde jooni kon avant que je me perde. Par exemple, mi waɗay retomber e point de presse mo Alhaji Sellu waɗi jonniri nanen e 14 heures on. Par exemple, ko feƴƴi Lagine kon, DJ no inna ɗoo jooni site ji no fermede, walla journaliste ji no waɗeede haftal comme no Sénégalais ɓen innirta non. Mi ƴetta exemple kadi e correspondant jo RFI wonɗo Lagine on, Ba Aliou, si je me trompe pas. Kanko e hoore makko, mouvance wonɗo ka état on fewndo no daranii mo, parce que wo selon maɓɓe, himo jonniri information mo anndanɗaa o waɗu ɓe touché directement. Donc ɓe inni ɗum ko findingol fitna, par exemple, Lagine ton, walla kadi ko waɗugol déstabiliser paix mo anndanɗaa on, peut-être ko on ɓe woni ɗaɓɓude ɗum fof. Mais e nder communiqué mo Alhaji Sellu jonniri ɗoo jooni, ɓe inni kamɓe ɓe laamike. Te ko comme ko mi woli naane ko jooni, c'est pas encore officiel. Ko peut-être décompte ji ɗi ɓe waɗani hoore maɓɓe ɗin, ɓe inni donc ɓe laamike. Mais ɗum e résultat ji yaltoyji peut-être dans les prochains jours, si waɗi différé, est-ce que na findingol fitna comme no ɓe woni, comme ko contraire ko wiɗon ko jooni, kamɓe ko yimɓe, ko neɗɗo mo anndanɗaa ko c'est une personne de paix. Donc est-ce que na findingol fitna non, comme si résultat ji ɗi waɗi différé? Bon, personnellement, mi innay hina findingol fitna. Hina findingol fitna de telle sorte que si a ƴetti, par exemple, an tigi a wi correspondant RFI on. Ko raison on mo correspondant RFI on, ko goonga o wowli. Fewndo ɗoo goonga wowlataake Gine. Parce que laamu ngun ngu yani. Si laamu ngun yani, hay gooto, hay gooto e wonɗo e laamu ngun yiɗataa wowlee ko woni nder ton kon. Si a yii goɗɗo fermi site internet, d'abord, sariya leydi ndin hino yamirma an ya couvre élection on. Ɗum ko sariya mo anndanɗaa hoore ma, hina président o joɗɗini mo, hina oɗo, hina oɗo, ko sariya leydi ndin fof no fonna e on sariya ɗon no inna. Bon, si o événement ɗo waɗi, ɗa mari droit hollirgol événement on. Weeta bimbi, soit un ministre, ou bien un chef de cabinet, ou bien quelqu'un de ce genre, o innama non, non, a mara droit diffusugol on image ɗon. Est-ce que haray on ko yiɗuɗo jam? Ko kanko woni yiɗa jam, au contraire. Parce que si sariya sincama, kala violuɗo sariya on ko woni yiɗa jam. Ko fii on ɗum ɓe jaɓaali médiaji ɗin tawta e processus électoral on. Pour quelle raison? C'est parce que ɓe yiɗa goongaaji wowlee ton. Or que, hay si na officiel, hiɗa yiide caméra amateur ji ko woni e hollude. Wonno caméra amateur on ko ɓe woni e hollude kon, innen 60% on fof ko montage. Kono au moins en heɓay ton au moins wonno 40% ko tawata no yaadi e réalité ko woni e feƴƴude e nokkuure nden kon. Jooni non on 40% e hoore mum, sa ndaarii mo, a taway hinaa ɗum sariya on wi'i. Ko sariya on wi'i kon, ko rajooji ɗin fof mari ko ɗi libre yewtugol e ko yaari e élection on. Jooni non, par exemple, no woodi yewtereeji ton ɗi anndanɗaa hoore ma, par exemple, yewtere leñol. Ko leñol kaariwol votanii kaari, leñol kaariwol waɗii kaari, leñol kaariwol waɗii kaari. Ɗum sa wowlii ɗum, haray ko an waddindiri leñi ɗin. Yewtere leñol alaa ton. Effectivement, en nanaali ɗo yewtere leñol. Yewtere leñol alaa ton. Yewtere diina alaa ton. Ko diina waawi waddude yimɓe, inna oɗo koye diina kaari a tawtuɗaa, ko oɗo koye diina kaari. Ɗum alaa ton. Ko honɗum ɓe wowli? Ko bureau de vote, tel bureau de vote, tel nombre de votants, tel inscrit, tel nombre de votants, tel bulletin nul, valablement exprimé. Ɓe yaltina, ɓe inna ko ɗum ɗo. C'est le, ko ɗimmooji ɗon woni nder ton. Le reste, ɓe wowlaali hay fus. Jooni non, si tawii an, sariya on no hokku ma ka leydi ma, ya yewtu ɗum ɗon. Droit ji ma ɗin fof hiɗa yoɓude. Mais ta yejjitu, ko droit e devoir woodi. Mais si tawii jooni radio ji ɗin no waɗde droit ji mun ɗin, mais laamu ngun kan no waɗa droit ɓe de, jonnituɓe kamɓe kadi hakke maɓɓe on. Mais si tawii a accay, parce que Guinée mara événement ɓurɗo wonde important ɓuri e o élection présidentielle. Effectivement. Kono donc, yeeto lan nafa médiaji ɗin Guinée hannde. Quelle est leur importance? Aucune importance ɓe alaa. Parce que hannde, le plus petit Guinéen à l'extérieur, hino humpa ko woni e feƴƴude Guinée. Le dernier, ɓurɗo wonde e village, ɓurɗo wonde arriéré e nder monde on, hannde mo humpa ko woni e feƴƴude ka leydi makko. Ko hombo hollata mo ɗum? Mais hinaa min tirata ɗum photo ou bien waɗa film naɓa ɗum, parce que mi officialisaaka. Mais ko hombo waawi ɗum? Ko ɗi médiaji waawi mo hollude ɗum, o annda hi effectivement ko ɗum ɗo woni ka maɓɓe, parce que ko ɓen mari droit waɗugol. Jooni non si ɓen ɓe innaama a watta, mais est-ce que an a hooloto on? Est-ce que haray on no yiɗi jam? Si mo yiɗunoo jam, o accayno comme no sariya o wiiri non, ɓe doginira sariya. O perdi, o nanga, o perdi, o gomɗina Allah. Aduna lannaali. Certainement, janngo kadi, kamɓe aroyay ñalaande nde tawata kadi ɓe hettay. Ɗum no feƴƴude partout dans le monde, parti yana hikka, quelque temps après o immitoo. Kono donc yo ɓe accepte. Mais le malheur c'est quoi? A yiyay ɗo un parti politique, hara ko gooto pet. Si o iwi parti o maayi, c'est-à-dire ñande o naɓa ka berɗe o surroya, c'est comme si ko parti on surra. Le parti, c'est fini. Le parti est mort. RPG, sa ƴetti wano RPG, ko Alpha Condé tun ɓe mari ton. Sa yi ɓe puusi neɗɗo mo 80 et quelque. Ɗum woni candidat jooni. Mais neɗɗo no duwa heɓude repos, fowtere. Mais si tawi jooni ɓe ƴetti wano on ɓe inni mo, il faut que wona tun candidat haa jooni. Mais yewten goonga on, haray c'est parce que remplaçant makko alaa ton. Sina ɗum équipe football, il y a toujours les 22 ou 20 et quelques joueurs. Si oɗa ronki, a place e oɗa. Toujours le match continue. Effectivement. Mais s'il n'y a qu'un seul élément, o maayay ka nder terrain. Parce que on jouata 10 contre 11. O maayay nder ton. Et après, ko ɗum arata? Ko défaite équipe on. Double défaite. Non seulement équipe adverse on gagnoto ma, non seulement a perdi élément jo maago. Onon, si tawi mi faami yewtere mon nden ɗo ɗen, on tanƴinaaki hay deuxième tour yahde. No mi faami yewtere mon nden ɗo. Si tawi kono mi woni e nanirde non, mi tawaaka e organise ɓe élection on, parce que mi alaa Guinée, mi ɗumannaaki. Kono, d'après source ji ɗi min woni e yiide, ɓe ko min woni e yiide kon, min tanƴinaaki deuxième tour. Non, ko kamɓe sincunoo haala kan, un coup KO. Ko wano hono? Non, en matière de boxe, na, un coup KO. Aujourd'hui, tu encaisses, demain, tu fais encaisser. Non. Donc, certainement, 2015, l'UFDG a encaissé un coup KO. Cette fois-ci, c'est leur tour. Donc, le coup KO passe. Un coup KO. Donc, ɗo on, si tawi mi faami, onon ɗo on, haray ko UFDG wi kon tun, maana kamɓe on, haray jippiro ngon ɓe liɓi, te kadi, si Allahu newni jaɓi, haray hiɓe habbi dal, haray résultat ji officiel ji ɗin. Kono non, e nder ko ɓe habbi ɗum ɗon on, kan kamɓe fewndo ɗo, si ɓe waalike, ɓe ɗaanoto normal, parce que ko ɓe habbi fof ko coup de téléphone wondema, ɓe félicité wondema ko kamɓe jeyi victoire on, Jalika. Effectivement, mais encore, si basama ko woni hewde Lagine ko, il y a beaucoup de fake news comme no ɓe woni innirde non. Parce que comme hanki jemma, résultat ji mon ɗin hari fuɗike waɗde tombé. Donc, partisan ji mon go, bus yalti waɗi célébré, inni Cellou Dalein kañum, il est le nouveau président de la Guinée. Ɓe inni kadi la Guinée, woodi, par exemple, chef diplomate ji yahuɗi yiidude e président Alpha Condé fii honɗum waɗugol mo waɗugol mo sous pression, fii yo waɗu accepter défaite. Tout ça, c'est confirmé ou bien? Bon, en ce qui concerne les diplomates, mi mara yewtere ko mi yewta ɗon, parce que mi mara source sûre. Mais ko lutti kon, pullo wo, ko ɓuuti no holli ko muusi. Si a ndaari campagne on no yaari non, un pauvre mo jogaaki jawdi, na Alhaji Sellu na jawdi jogii. Ko konngol. Si Alhaji Sellu waɗi campagne Guinée fof, kala ka o hewti, a taway ko ɗon woni, c'est comme si ko ɗon o jibinaa. Si a ndaari ɗum e territoire national on fof, même les derniers villages, o yehi juulugol juma. Mais ka o juuli juma ɗon, juma salminaama. C'est comme si ko campagne wonanoo ka juulirde ton. C'est que yimɓe ɓen no mari espoir e makko. Hinaa jawdi o jonni ɓen ɗon fof. Ko hoolaare waɗi. Ɓen ɓe trahisataa mo. Même si trahisay mo ton, ƴettu 1%. Les 99% ɓe votanay mo. Et ensuite, paykun alaa ton, ko mokobaaɓe. Ko mokobaaɓe wonno iwtirde ɓaawo makko. Koy paykoy, ko ɓen mokobaaɓe ɓe yiyata ɗon fof, ko marɓe droit e vote. Donc, si a, ko mi innu maa kon, ko ɓuuti no holli ko muusi kon, ɗum ɗon tun no waawi jonnude Alhaji Sellu espoir, ɓe gaño. Parce que population on ronki. Population on ɓe ronki. Jooni non si en wattani yila, haray seeɗa kañum kadi e maanaa, so en yiɗitike ɓaawo seeɗa, campagne ji ɗi ɓe wonno e waɗde ɗin, yehi haa tawi fayda ɓe naadi ka ɓerɗe yimɓe ɓen, maanaa leñol an, leñol ma, mo kala e leñol mun ngol. Jooni sikkuɗon hara si tawi yehi haa Alla waɗi tigi tigi El Hadj Cellou Dalein o jooɗike, sikkuɗon est-ce que leydi ndin hannde kadi ɗum ɗon heddataako ka ɓerɗe yimɓe ɓen, yaha haa tawa wona haasidaaku wona e hakkunde leƴƴi ɗin? Parce que so on yii ɓeya ɗa naane no inna, ɓe wowla ko ɓe wonno e wowlude ɗon kon, haray est-ce que goɗɗum ɗum ɗon tawaaka? Min miɗo wawma innude leñol alaa Gine. Leñol, leñol alaa Gine. Ko seeɗaaɓe longina leñol, leñol pour yo woɓɓe profito e nden huunde ɗo. Alhaji Sellu wiima, unir, servir. Ko mooɓindirgol Gine fof. Ɓe wona neene gooto e baaba gooto, comme no ɓe heɓiraa non. Jonnita mo kala hakkee mum. Mo kala ko haani heɓude kon e nder Gine heɓa. E misal, an ka village mon, ko laawol e laptaane hannduɗon. O waɗana on laawol, o waɗana on laptaane. On hetti hakkee mon on. No woodi woɓɓe ɓe jo heɓii laawol, mais ɓe alaa ndiyan. O waɗana ɓe ndiyan, ɓe hetti hakkee maɓɓe on. Ko honɗum hikkata ɗon? Tawala kala ka hewtuɗaa hannde, hinaa yettoore maa lanndoteɗaa, ko honɗum faalaɗaa wi'eteɗaa. Ko honɗum waɗi si mi inni yettoore? C'est parce que ko yettooje ɗen déterminata e ethnie mo tawtuɗaa o. Mais sa wii tun bonjour, ɓe wiyete ko honɗum faalaɗaa. Alaa wi'ugol o ko ɗo, o ko ɗo. Ko ɗum woni objectif de la Cellou. Ko mooɓindirgol en, en fof wonen nokku gootum, jonnita en mo bee hakkee men. Ko ɗum woni nder ton. En tout cas, yo Allah wallu en tawa wondema hara ko faale men on, hara ko ko ɓuri moƴƴude e meɗen kon kadi hawruɗen e muɗum. Donc, haray jogotooɗo o walla hendotooɗo o yo taw hara ko moƴƴinoowo leydi ndin, moƴƴinana en ka meɗen, yurme population leydi ndin kañum kadi. Ɓayra hiɗen anndi haray yimɓe leydi ndin, e goonga ko wiyetee ko ɓe ɓooyi tampude, ko e nder nden tampere non njahata haa tawata wondema woɓɓe, ko ɗum ɓe innata wondema wo gooto fuu gooto ko ko sankuɗaa wo ko ɗum wa'ata. Maanaa ko remuɗaa wo ko ɗum wa'ata. Donc haray yimɓe ɓen ɓooyi yanngaade kañum kadi haray fii yo heɓu résultat moƴƴo. Ɓe ɓooyi yanngaade haray fii yo ɓe heɓu lanɗo moƴƴo. Haray aduna on fuu hannde no yiɗani Gine lanɗo moƴƴo. Kono non haray ko si tawii tun Allaahu on faabike en e muɗum moƴƴa, si waawen heɓude ɗum ɗon kañum kadi. Kono no mi yiiri leydi ndin no min on e hoore an jali ka haray hilan ɗenƴitii seeɗa. Effectivement, parce que comme ko ɓe monsieur Diallo woni e wiide ɗo jooni ko, kamɓe Cellou Dalein, c'est unir et servir. Unir pour servir. Mais est-ce que en innata ɗum kadi ko haala politicien? Parce que à chaque fois, wonɗo e nder campagne o, ko fii waɗugol convaincre o jooɗoyi. Mais donc, comme ko inna ko rek, onon ko Sellu wonan ɗon. Peut-être min miɗo waawi wonande goɗɗo goo. Peut-être ce que vous dites là peut ne pas me convaincre. Vous savez, vous comprenez. Ko wonɗon e wolde kon peut-être ko fii no men hoolora on. Je sais pas, comme si je me fais comprendre. Mais est-ce que rek hina haala politicien comme ko mi woni e wiide kon? Bon, miɗo wawma innude na haala politique. Bon, ko politique non wona e waɗeede. Kono non ɗa andi sa ari a sori e ley leggal rimungal. Woni mangoy, woni leemunneyi. Sa tiggitike, haray leemunneeje buy goy no nder ton. Mais haray ɗa rendi nde tanƴiniɗa no weli nden. Ko nden tettata, ko nden yarata. Si ko mango, haray ɗa rendi nde tanƴiniɗa hi, hi. Nde ɗo sa ñaami nde, a taway a ñaami mango. Ko nden tettata. Candidat ɓe buy wayi ɗo. Hina fii, bon, El Hadj Sellu no ɓuri ɓe ŋari, ma no ɓuri ɓe darde, ma no ɓuri ɓe hay fus. Mais ko on yimɓe ɓe mari espoir e mum. Ko espoir wona e ɗumanede. Yimɓe mari espoir ko Allah yo wallu ɓe jogaade hara défaite waɗaali e nder mum. Kono franchement, population on guinéen on no mari espoir e maɓɓe. Hannde ɓe waaway laatinde konngol maɓɓe ngol. E min, miɗo mari espoir e maɓɓe. Vraiment, ɓe waaway laatinde yewtere nde ɓe yewti jamaa on nden. Tampere nde ɓe tampi ɗoo nden, ɓe haylii toute la Guinée. Toute la Guinée, ɓe haylike. Village ɓe, ɓe anndi ko ɗum manki. Chaque village, Alhaji Sellu no anndi ko problème honno jogii. Donc, ɗum, c'est pas parce que hinaa fii campagne tun waɗini ɓe ɗum ɗo, mais hino tawti ton e anndugol réalité ko leydi ndin maapori kon. Parce que hinaa nde laamiɗaa, c'est-à-dire, hinaa ya defu haa ɓennda, si ndaara ñaamooɓe. Ndaaru ñaamooɓe ɓen si defa, ɗum a waaway defude quantité wonɗo suffisante. Mais si a ari a defi haa a gayni, a defi 500 grammes, a yalti a tawi y a une cinquantaine de personnes, haray na kamɓe defanɗaa, ko pour ma. Mais si a yalti a ndaari y a une cinquantaine de personnes, a defi 40 kilos, haray ko fii maɓɓe defanɗaa. Alhaji Sellu no yaltu yi'i réalité Guinée on. Ɓe anndi effectivement chaque milieu ko ɗum ɗo woni problème mum. Ɓe waɗi prise de note, ɓe décidi, ɓe engagé koye hoore on engagement ɓe woni e yangaade ko ɓe woni e yangaade ɗo. Ene, donc, si tawi mi faami yewtere mon ɗen, onon hiɗon habbi haray El Hadj Cellou Dalein, maana président Alpha Condé nodda mo ɗo jooni tun, wi'a mo félicitation, wondema a gagnike jooni, ko an woni lanɗo. Est-ce que ɗon Bon, miɗo waawi wiide, rien n'est impossible. Rien n'est impossible. Mo waawi mo noddude, mo reconnaissa défaite makko, parce que ko neɗɗo comme Alhaji Cellou. Himo jogii conseiller ɓe. E nder jama, hino woodi jaasuɓe, c'est vrai, mais de kadi no woodi ɓurtiiɓe. Ko wuli woo, ko wuli no woodi ton haray yiɗuɓe ɓuttu. Kono si ɓe yewtii, ɓe yewtataa ton ɓe fow. Ɓe ronka gooto, ɗiɗo, wi'i ɓe d'accord, accepten. Aduna on change. Hanki ko enen, janngo ko goɗɗo. Et la vie continue. Est-ce que Feƴƴii non e leyɗe bus kadi. Ka tanƴinanoo ka président o reconnaissa défaite mum on. Finalement, o reconnaissa défaite makko. Donc, c'est possible. No waawi wonde, mais si tawii non yehi haa tawi woniraali non? Ronki wonirde non wo, si tawii no UFDG gañaaki. Non, parce que hiɗen anndi ko feƴƴunoo kon, si tawii en yiltitike ɓaawo seeɗa, maanaa telema 2010, 2010, alaa no mo innataano wondema ko El Hadj Cellou Dalein haray jooɗotoo ka jullere. Parce que on temps kañum kadi, bien sûr, o wanno ko waɗi ɗoo kon, o yaltuno kañum kadi, o waɗi déclaration wondema kanko kadi ko kanko gañi on temps kañum kadi, haa ɓe waɗi comme wano o fête mo ɓe waɗi ɗo, ɓe jibili moƴƴa, ɗum jibila hay e extérieurement kañum kadi waɗano jibile moƴƴa fii ɗum ɗon kañum kadi. Mais en yii résultat ji ɗin hono sakkitorno. 2010, hinaa 2020. 2010, hinaa 2020. Deuxièmement, élection présidentielle 2010, hari Alpha ko zéro mandat. Sellu ko zéro mandat. Ɗum kadi hari no juude nder ton. En natta e détail haa ton, parce que ɗum ɗon feƴƴi. Menen ko feƴƴi kon feƴƴirii men. A faami? Mais ko feƴƴi Pullo Fuuta wo, Pullo Fuuta wo, suma sumito ko e maafe. Ina e wongoro. Wongoro mo men sumuno on tuma, men sumataa mo hikka. Mais Pullo Fuuta kadi wi'ay, ta yejjitu ka feggiɗaa, anndita ka yanuɗaa. Awa. Donc, haray ka ɓe fegginoo 2010 ɗon, mi huli wata wondema ɓe yanu ɗum 2020. Parce que on tuma, si en wattanii yila, e président Alpha Condé heɓuno, si tawi mi faayaali seeɗa walla tawa mi yejjitaali, ko 18% wi'anoo. El Hadj Sellu kontana hella 47%. Oui. Hein? Donc, mo 18% on, si yahii waɗi remporté mo 47%, donc, awa haray haa hannde kañum kadi ta en taƴo. Kono anndi, façon no élection on kadi organisirano. Hannde, organise no élection on, organise no transition on, on to mo? Non, bien sûr, jooni. Non, accu tun, on to mo? Parce que si tawi jooni. Jooni si en wattani yila seeɗa, donc on temps, haray président Alpha Condé, au moins, wonaa kanko wonno au pouvoir. Oui. Ko tawanooɓe maanaa e wonanooɓe pooɗondireede ɓen on tuma. Donc, hari kanko e hoore makko, donc, doole ɗe o jogii hannde ɗen, o alaano ɗen ɗon doole on tuma. Jooni non, Alla waɗi doole ɗen jooni fof o wontanii mo. Oui, mais ta yejjitu non, Alpha Condé ko fewndo ɓuri wonde faible en 2010. Ah bon? Oui. Honno woni? Parce que on tuma, espoir mo peuple Guinée on marno e makko on. Kanko tigi o wi 40 ans ko opposant. Bien sûr. Himo yangaade, comme no wiiri non, mo yangaade fii Guinée, fii hettaare Guinée. Au moins yimɓe ɓen no marno espoir e makko. Mais ɗo yimɓe ɓe mettike mo, ñaami haari, ko heddi ko tuutaali. Si ɓuri ɗo seeɗa koye tuute. Fewndo ɗo, hina Alpha Condé, hina goɗɗo goo lamminta. Ko peuple on décidi, changement, changement. C'est fini. Ɗum alaa wi'ugol ko kaari organise élection, maa hina kaari organise élection. C'est que population on o ronki. O ronki de telle sorte que o waawataa muññitaade si ɓurii ɗo seeɗa. Si ɓuutii, worɗii ko maa yaltinee. Donc, ɓuutii, worɗii, yaltinen, ndaaren laawol goo. Ko non ɗum hannori ɗo hewtii ɗo. Jalika. Non, mais comme hiɗon inna ɗo jooni, c'est le peuple qui, ko peuple o wonani Alhaji Cellou Dalein, comme non ɗon e wiirde non. Mais Alpha Condé, il a l'armée avec lui, il a la police et tout ça avec lui. Donc, si o ƴettuno décision hannde waɗugol riposter les résultats, par exemple, o saloo défaite makko. Donc, est-ce que, je sais pas comme no wolirte ɗum e pulaar, mais Est-ce que o waɗata ko o faalaa ko? Wa kay, est-ce que wa kay, comme il va agir comme avec son Kadi fof e muɗum hiɓe innde wondema ko peuple on wi'i wondema o jippoto. Mais taw yejjitu ka El Hadj Cellou Dalein konti ɗon, kanko kadi o konti ɗon kon. Donc, awa haray ko woɓɓe wi'i haari, kono woɓɓe haa jooni, kañum ko yo ɓeyde wi'ete. Ɓooyaama wi'ude, nde wi'uɗaa a haarii wo, haray no woodi wi'oowo heddina non. Ɗum meeɗataa iwde e aduna. Ko nde goɗɗo haari, yaa luttini wo goɗɗo ñaama. Ɗum mi yeddataa ma. Mais dire que himo mari armée, himo mari police, himo mari gendarme, mais ta yejjitu ɓen ko sariya joɗɗini ɓe. Mais si sariya on newnanaa ɓe yo ɓe yahu ɓaawo Alpha Condé hannde, ɓe yahata Alpha Condé. Parce que ko sariya woni e dogude. Guinée ko leydi sariya. Si sariya on yamiraa ɓe hannde, yo gibi hannde, yo ɓe wonu ɓaawo Alpha, ɓe wonata Alpha, ɓaawo Alpha. Parce que ko ɓe Guinéen. E nder peuple iwtirɗo ɓaawo maɓɓe on, ɓiɓɓe maɓɓe no ton, neene maɓɓe no ton, jaaja maɓɓe no ton, koto maɓɓe no ton. Kamɓe e hoore maɓɓe, welo welo Lagine hannde ko welo maylo maɓɓe. Parce que ka école, min, pauvre Guinéen, e goɗɗo, un lieutenant ou un gendarme, ɓiɓɓe amen ko ɓen ko ɓe woni e yiidude ka école, janngida. À l'hôpital, meɗen maridi les mêmes problèmes. Si min yaadi ka hôpital, ko consultuɗo ɓiɗɗo an on, ko kon consultirtan min. Machine ka o consulta ɗon, ko on machine consultata mo. Kono donc, bonheur Guinée on, hinaa fii civil on tun. Bonheur Guinée hannde, c'est pour la police, gendarme, militaire, toute la population guinéenne. Si change ko fow changeani. Kono donc, cela ne veut pas dire que armée on, ma ɓee ɗoo, ma ɓee ɗoo, kamɓe ɓe yiɗaa changement. Parce que hinaa fow mari accès ƴettugol un malade, ƴetta mo, par exemple, Guinée, naɓa mo extérieur ñawndoya. Ɗum ko seeɗaaɓe mari ɗum. Si tawii non jooni, ko seeɗaaɓe mari ɗum, mais luttuɓe ɓen, il faut ɓe wakkiloo pour yo ɓe heɓu ko ɓe alaa ka maɓɓe kon. Donc, on côté ɗon, terto ɗon ley Guinée ko leydi sariya. Sariya on ko on dogata ton. Voilà, ko ɗon Guinée wuuraali e ɓaawo sariya haa seeɗa onon kadi. Leydi Guinée ko leydi sariya. Te en yejjitu kañum kadi hari, bien sûr, hiɗen annduno leydi ndin ko leydi sariya. Donc, kono ko e on sariya ɗon ɗen, kanko o waɗi troisième mandat. Ko hoore on sariya ɗon ɗen, maanaa kanko o yehi haa tawi woni wondema o waaway forsude sariya on inna ma o waɗa troisième mandat. Awa donc ko e nder on sariya ɗon kañum kadi o waaway wiide awa ko kanko gañi. Kono ita yejjitu e on forcing ɗon fop o tanƴinanooki hannde hewtay. O tanƴinanooki hannde hewtay. Bien sûr, himo préparé hannde hewtay. Non. O sikkaano ko ni yaarata. Awa. Mo tanƴinino UFDG ko ɗaanino 2010 kon. Ko ɗaani 2015 kon. Hikka kadi hiɓe ŋoŋi. Entre 2010 2015, UFDG ɗaaninoke ɗoyngol ngol ɓe ɗaanotono 2020 ngol fop. Kono fewndo ɗo, hinaa jemma, hinaa ñalorma. Ɓe alaa, ɓe ŋoŋa, na ŋoŋuɗo ɗaanoto. UFDG ŋoŋa. Ɓe ŋoŋa, ɓe ronka. Donc, ko ŋoŋuɗo ronkuɗo ɗaɓɓata ka fowto. Ɓe ronka, ɓe ronka. C'est des machines neuves. Kono donc, fewndo ɗo UFDG no jarani ɗum ɗi fuu pour kamɓe kañum kadi e ngol ɗo yo ɓe hewtoy ka jullere. Preuve on waɗi. No, hiɗon geli wonde, ko wiimi on naane ɗon ɗen tun. Haray e nder résultat ji yaltuɗi ɗin ko ɗon wonɗen e basade fewndo ɗen. Mais ko min ni on kon tun, woodi ka tawɗen wondema haray ko El Hadj Sellu hikki yeeso. Kono woodi won nokkeeli ka tawata ko kanko président Alpha Condé woni yeeso. Alpha ko añaa e leydi ndin kon fof ko añaa e leydi ndin. O waawataa wiyeede o nafaa hay gooto, ma alaa yiɗuɗo mo. Ɗum kadi haray na e démocratie wonɗen. Wooday ka o ƴetti, wooday ka o gañi, mais ko pourcentage wona e gollire. Mais eɗen anndi oya tuma ko feƴƴunoo kon kañum kadi, haray ko wano non yaarunoo, wonno nokkeeli goo ka o ko ɗon si, yeeso ko ɗum. Ɗon mi yeetike ma, siɗa faala tourne on page ɗon. Wiimaami 2010, 2015, yiida e 2020. Mi yeetike ma UFDG. Ɓe ɗaanike ɗoyngol ngol ɓe ɗaanotonoo ngol 2020. Ɓe ɗaaninoke ngol entre 2010 2015. Fewndo ɗo ɓe ŋoŋa ɓe ronka. Fewndo ɗo ɓe ŋoŋa ɓe ronka. C'est-à-dire ko siɗa ŋoŋi ma aɗa ronki inna aɗa nécessité danki ma ɗuma. He fewndo ɗo ka naɓuɗa ɗo ɓe yaay. Si a yehi haa a tawi a ronki, a yahay fowtuɗa arta tawɗa eɓe jooɗi ɗon, ɓe abbi ma. Kono non mo UFDG ŋoŋuɗo fewndo alaa. Ɗaani kono ɓe abbi ko Alhaji Sellu, Seeku Tuure yaa. Alhaji Seeku Tuure yaa. Ɓe kella, ɓe pooco kañum kadi comme no. Non, menen men kellata parce que Mama yaa naɓa men ton. Ɗaani kono naɓi men ton. C'est-à-dire ko si men hewti ko ndaarugol ko haani ko men fuɗɗoo kisan, alaa saatagol. Parce que meɗen anndi lowre habbiinde Guinéenjo. Ko habbii Guinéenjo kon no ɗuuɗi. Kono donc men alaa seconde perdeteeɗo. Donc une fois Sékou Touré yaa, le lendemain ko golle. Men alaa Mama yaa, men kellataa, men yimataa. Ko golle naɓi. Ko golle. Oui. Allah tawan en hara, maanaa ko kala hewtoyoowo ɗon ɗen, hara ko ko maaku ɗon kon, ko golle naɓata mo ɗon ɗen, hara ko gollugol leydi ndin, comme no mi wiiri naane non, tawa kañum kadi hara ko yurmeteeɗo population muuɗum on wonata, o moƴƴina leydi ndin, o mahana en ka tawata wondema haray mahanooka ton fow, o meltana en ka meltaaka ton fow. Ɗum noon haray, Jalika, temps on woɗɗike de. En tout cas, UFDG no woodi goɗɗum goo ko ɓe wolante, kono A wolantaa ɓe fewndo ɗo défaite, a wolantaa ɓe fewndo ɗo. Vous êtes dans Sékou Touréya, comme vous dites. Fewndo ɗo on jooɗike ka julle. Inchallah. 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 Ko Allah jogii. Inchallahu Rabbi. Donc, ko inneten kon tun ko yo Yalla bu Yalla tas seen yaakaar. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Mais vraiment, lan anndi la Guinée ko sohli kon fof. On a besoin d'un leader qui a de la poigne, comme on dit. Un leader mo anndanɗaa peut-être, comme no wi'irɗon non, mo anndi galère mo Guinéen woni e wuurude on. On inni onon e hoore mon, donc il est entré partout. Donc mo anndi ko Guinéen jo woni e wuurude kon. Espérons donc que si o jooɗike, il apportera un peu de changement. Donc, on vous dit bonne chance, comme on dit. Merci bien. Allah lanɗo jonno laamu ngu. Amin ya rabbal alamin. En tout cas, miɗo anndi tun huunde wootere, haray en watta njiila, kañum kadi annden tun weeɓata. En tout cas, haray habboɗen ɗi fof, parce que RPG, miɗo ɓuri e yaakorde, haray ɗi résultat ji ɗum tun, haray pottinaali mo ka jullere. Min on non, kanta min personnellement, haray miɗo ɗenƴiti seeɗa e leydi ndin no woniri non fewndo ɗo ɗen. Haray ko yo Allah on waɗan en jam. Yo Allah o hibban en ton ndiyan. Amin ya rabbal alamin. Parce que haray hino hulɓini, hino hulɓini. Kono non fof e muɗum, haray en jonni Allah. Yo Allah o waɗan en ɓuttu. Amin, amin. Yo Allah waɗu ɓuttu e leydi Afrik. Amin. Yo Allah wallu en enen kadi tawata wondema leydi men ɗen yahay haa tawata no sukaaɓe men ɓen woni e ƴettirde ni koye loocoy inna wondema no fokkiti maanaa gaɗa keeri, hara yahay haa sanza kañum kadi tawa ko wonɓe ton ɓen kañum kadi haɓɓitoto hewtay ka meɗen gaa ɗen. Parce que non hiɗen anndi wondema haray ko enen heddori ka golletee. Effectivement. Ton on kay no waawi wi'eede kañum gollanooma golle gasii ton. Alaa ka golle goɗɗum goo. Parce que si no woodi haa ka yahata tawa e wondema hannde kadi a alaa ko honɗum waawata moƴƴinde. Mais au moins haray ko ko réparata woni. Donc ɗo on non haray fof ko gaa woni, ko gaa woni huunde waɗaaka taw. Ko gaa woni huunde waɗaali taw. Awa donc hiɗen tanƴini ko gaa golle ɗen woni. Hiɗen tanƴini gaa si gollaama ɓuray ka wona e pooɗondiraneede to. Bon, Ceerno Umar, haray min accay onon kadi seeɗa ko waawata waynitorde ɗo ɗen. Haray haa laawol goo kañum kadi hiɗen anndi yewtere nden welii fota, on weltanaama fota, kono non haray temps on ko okkaɗen kon ko ɗum woni koko lannden. Gasi, bon, déjà mi weltano on taw, e ko tawata on suɓii lan e yimɓe bus, on tawi lan ɗon hannde ndinni lan e nde yewtere ɗo. Ɗum ko welo welo personnel ko mi weltani on. Deuxièmement, mi ardaa ɗo en tant que délégué UFDG. Ko mi ardi ɗo ko yiɗuɗo UFDG, hooli UFDG, hooli Alaaji Sellu, hoolori mo konngol, yiɗiri mo fii Allah. Ƴetti tama'u moolanaangu, waɗi e makko. E nder yewtereeji e kuuɗe e piiji ko mi yi'iri mo kon, mi tawi min mo ɓenndi lan. E himo ɓenndi Gineyen ɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Mi innataa fow. Himo ɓenndi ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Donc, haray mi ɓeyta ɗum ɗon ton. Ko heddii ko mi salmina kala heɗitiiɗo en ɗo. Mi toroo mo kala jam ka mum. Mi toranoo Gine jam e ɓuttu. Yo Allah ɓeydu ɓuttinde, ɓeyda jam e nokkuure nden. Mo kala ka woniri, danda e masiibo ɓerɗe bonɗe. Kala taweteeɗo no haani yewtude yewte moƴƴere, yo Allah longin mo. Taweteeɓe yewtay ko tawata bonnay leydi ndin kon, en torike Allah, yo Allah jogito yewtere maɓɓe nden kon, nawra leydi ndin yeeso. En weltanoto kadi Sénégal ka wonɗen ɗo. Parce que Sénégal e Guinée ko neene gooto, ko baaba gooto. E ko en Guinéen, kono Sénégal ko ka me'en. Parce que ko leydi yiɗundi en, yiɗani en ko mum. Kono donc, en salminay ɓe ɗon kala heɗiiɗo en. En weltanike ɓe, en jarnii ɓe, en torike yo Allah, yo Allah jam ɓooyu finude, yo Allah yo jam ɓooyu niɓɓude weeta Sénégal. Amiin. Haray en weltanike buy. Ko tawti ɗon mi salmina ɓeynguure an nden, mi lanndoo si tanaa o alaa ton. Haray wasalaam. Waaleykum salaam. Jalika, a nani yewtere nden, haray fow Sénégal e Guinée ko neene gooto, baaba gooto, bien sûr. Yo Allah waɗan en ɓuttu e ɗee leyɗe meɗen ɗoo ɗen. Allahumma. Seedee muɗum on Sénégal e Guinée ko neene gooto, baaba gooto. Seedee on fow, wattane yila e o banndiraawo mo mi jooɗodi ɗoo ɗen hannde. Hiɗen jenti ɗoo ɗen hay pular makko ngal laaɓa. Si o wowlii ɗoo ɗen, o waawataa wowlude konnguɗi ɗiɗi, haray o wattaali ton ɗen Olof. Bon, ko ɓee ɗoo wi'i ko en Sénégalais, kono ko en Guinéen. Ko en Guinéen ɓe, kono ko en Sénégalais ɓe. Donc, haray Jalika, ɓe acca an kadi waynotoɗaa. Effectivement, comme ko wiɗaa jooni kon, vraiment, mi sikku ton ko comme ce qu'on dit. E wata yaltinde Guinéenjo e nder Sénégal, kono e wata yaltinde kadi Sénégalaijo e nder Guinéen. Donc, on est tous de la même famille. Ko inneten kon tun ko yo Allahu lanɗo ɓurtu ɓeydude jam hakkunde meɗen. Amiin. Kono kadi ɗo e yawde en weltanto accitunooɓe, kala accitunooɗo hakkille e yewtere men nden, kala jooɗinooɗo inni vraiment 17h30, ɓee ɗoo ɗiɗo mi heɗoto ɓe. Toroɗe yaafuyee kala yewtere nde anndanɗaa yewti ɗoo ko hara koko welaani ɓe. Kono kadi annen, anniye men kadi ko ɓuri ɗuuɗude e ɗum ɗon kadi. Weltanoɗen kadi surtout noon les Sénégalais ɓe anndanɗaa ɓe acciti hakkille e émission men on, ko wayi tawa mben Thiam, mi wata yewde mi hiwraaki mo, mi salminaani mo vraiment. Parce que à chaque fois, encouragement ji men miɗo jentiɗi, chaque fois c'est les appels, les messages et tout. Merci ma belle, comme on dit. Jonnen ɓe rendez-vous kadi e lundi prochain, kono taɓe yegito janngo ka 102.6, ko DJ Alpha e Jalika arten kadi e yewtere goo, e façonji goo, kono kadi e discours goo. Ko wowi ɗon. O juuɗo manti. Hein? Masha Allah. Kono noon ko fewndaare. Manto ko fewndo ɗo fewndani ma. Si Allah jaɓi. Feƴƴay. Voilà, ɗum noon haray ko ɗum wonno yewtere mooɗon Yaadu Safari. Hannde kadi vraiment en arduno haa waɗoɗen. Haray si tawi faayaama ga ɗen annde, haray ko minen jooɗiiɓe ɗo ɓen faayi, min torike yaafuye e muɗum, ɓayra alaa mo faayata. Kono noon haray mi ɓooyi wi'ude kañum kadi, ko onon waawata min faljitude, parce que onon jooɗiiɓe no acciti haqqille e amen ɓen, annde kadi ko onon waawi min faljitude, parce que ko onon ɓuri min gannde, ko onon ɓuri min faamu. Donc haray ko wiimi on kon tun wondema hannde kadi ko okkaɗen e temps on kon ko haa ɗo. En weltanike noon o koɗo meɗen hewtuɗo ɗo ɗen, kañum kadi woni Ceerno Oumar. Vraiment o hewtii ɗo, kañum kadi o hewtidi e teddungal, o yewtii ɗo kadi yewtereeji, maanaa nanotooɗi. Haray kala jentiiɗo mo ɗo kañum kadi wooday ko tawata wondema ɓeydike e muɗum tentini e senngo UFDG on kañum kadi. Donc woodi buy buy ko tawata wondema haray o firtani en ɗum ɗo ɗen ko tawata hiɗen humpano e muɗum. Ɗum noon haray en weltanike mo moƴƴa moƴƴa, en innemo ɗum wondema haray te yo anndu haray kaka makko o ari. Ñande fow ñande kala nde o faala tawata wondema haaju makko yani ɗo ɗen yo anndu ɗo kaka makko ni ɗen. Donc haray noon, Ceerno Oumar, min on tun ɗo Allah no waɗi hiɗen weeɓinana ɗo, hiɗen yaajinana ɗo kala ko faalaɗen ɗo ɗen. Seede hiɗen yaajinana ɗo ɗen, haray o émission mo jonnaɗen ɗo ɗen, ɓe holli wondema kono faaliraɗen waɗirten mo. Si ɗen faala en waɗay gon ko wino ɗon naane ko mama ya on, maana, yima ama. Si tawi hiɗen faala kañum kadi en aray waɗen yewtere diina. Si tawi hiɗen faala kañum kadi en aray yewten aadaaji meɗen. Si tawi hiɗen faala kañum kadi, maana en aray joɗɗen waɗen yewtere politique. Si tawi hiɗen faala kañum kadi en aray yewten maana ko hikki e cellal ɓalli. Si tawi hiɗen faala kañum kadi en aray waɗen ɗo. Maana dal kono tawɗen wondema hiɗen faalira wo walla ko fewndi wo, ƴetten ɗum ɗon waɗa yewtere nden e muɗum. Ko seede hiɓe yaajinani en muɗum, hiɓe wawno en tun limitude. Awa, donc haray hiɗon tora ballal e cenɗe ɗen fow kañum kadi anndon non wondema haray hiɗen jonna ɗo yewtere, hiɗen jonna ka rajo kadi yewtere. Fow ɓe holli wondema ko hollugol wondema haray rajo on ko rajo fulɓe, ko télé fulɓe, awa, ko fulɓe ɓen jeyi ɗum. Kala ka pullo woni, ya anndu hiɗa mari ɗo geɓal, haray donc ka jogoɗaa geɓal non, wota ɗaano haa geɓum maa kon kañum kadi ronkaa kon hettude. Ɓay tun e holli wondema hiɗen jogii ga geɓal, enen kadi wakkiloɗen, ƴetten geɓal men ngal, tawata wondema fow si wi'aama pullo, pullo on, en fow ko en neene gooto, haray en fow ko enen hawti soro, ko enen hawti pati. Ɗum non haray mi junni yewtere nden, mi innay tun vraiment, mi weltanike denndaangal jooɗinooɓe acciti haqqil e yewtere nden, ka ɓe waawata wonde fow, wonirɓe ɗo e leydi Senegal e wonirɓe ton e gaɗa keeri ɓen fow, haray en weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa, baabiraaɓe e neeniraaɓe fow, en weltanike ɓe, en torike ɓe yo ɓe ɓeydu du'aaji ɗin. Haray du'aaji ɗin hino jaabaade, kono haray ko du'anaaɗo kañum kadi ɓeyditante du'aa, yo ɓe ɓeydan en du'aaji ɗin. Alla taw kañum kadi hara ɓe ɓooya en du'anaade ɗo ɗen, jaɓen aamiina. Ɗum ɗon haray ka réseau ɗen, hiɗen wondunoo ton ɗen e Bamba, wondude e Ɗaahiru Kan, kañum e Jatu Jallo. Haray ka senngo kameraaji ko Mouhamed Gueye hannde wonani en ɗo ɗen. Ɗum noon haray kanko kadi o fijaali, o fijiraali. Haray noon, donc, menen wonnooɓe ɗo ɓen, min nay tun wondema haray min arduno e mooɗon haa ɗo ɗen. Min weltanike on fota fota. Allah okku en hawrude ɗo kadi e lundi aroowo, haray en wi'i selli sellira. Allah jaaraama, on jaaraama haa e lundi si Allah men jaɓi. Yaadu, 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 safari. Yaadu, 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 safari.